Билик, сұрақ қойып, все, осы әріппен жауап береміз, кетті. Бесінші слов, есіміңіз кім? Орынбасар. Орынбасар, шапала орынбасарға. Аты кім? Талғат. Талғат. Арман. Арман. Настя. Шапала считается Арман, Арман. Боря. Боря, Настя. Жәнібек. Жәнібек. Сабина. Сабина. Шынағың кім? Атыңыз кім? Қоныш. Қоныш. Куаныш, керемет. Келесі ар, тойда кім болып келесің, брат? Оқушысы. Кімнің? Мәнсіз. Сен оқушың бала? А, сценарий берген ол. Неге жасың қатшы? Шын бес сценарий жасың қатшы? Сізден үлкен бұл ама. Үлкен түсі ба? Негізі бірақ оқушысы, керемет, аға. Все, брат, нормально. Так, қалар. Не, тойда кім болып келесің? Табақтасы. Табақтасы? Күлкісі риза болған осы құрманға бірақ. Бірақ тамадасының единственный күлкуат жігіттерінде осы ерге бұланда шапаланды ғой жерге бұлан. Ішін көр алмайсың ана. Кім болып келесің тойда? Ағасы. Ағасы. Нағашысы. Нағашысы. Нағашысы деген ағашысы. Кім болып келесің? Бажасы. Бажасы. Жігіті. Алып бара. Кім болып Уайпа, Уайпа. Уайпа, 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 Азветтің сүйіктісі. Айгерім біле ма? Білмеймін, өзі өзі Сабина. Сабина ма? Айгерім, қанша сүйік боламыз? Бұқарды ма, Азбек? Андасында. Аға, рамет, андасында. Так, кім ол білесі? Ал, негіз, өтір әртір мен ол көңілдесі. Шамала, қаладыңыз ма? Айтып ма, бірге шарт ма? Келесі сұрақ, келесі сұрақ. Жалпы үйленге түстірді, Орынгүл. Орпа смело. Пилотер Балдорка, айылы қарап отыр енді. Айылың аты кім? Тоқжар. Тоқжар. Ажар. Ажар. Нұрғали. Сендер отбасылар мен негізі. Нұрғали, Мүсілжан ол алғай ішін ба. Шапалат жоламаға. Кет, жақсы, жақсы. Айылың аты кім? Балауса. Балауса. Жібек. Жібек. Сапарбай. Сапарбай. Берге кетей оғасын. Шын мен аты қымбат. Шын мен аты ма? Шопала қымбат, қымбат орсын ба? Видео отырып отыр, абайла. Келе сұрақ, келе сұрақ. Қанша әйеліңіз бар? 30. 30. 90. Шамаға қарасай шығы. 90. 6. 6. Не қоя біре бар? Аға. Не үшін бейді бар? Халал тұрма әйтерісі. Құдай өзі кешті. Қанша әйелің бар? Біреу қош. Біреу. Единственный әйелі қорған еркек шапалақ мырзалысыға. Аға, келесі сұрақ сізге. Қанша әйеліңіз бар? Жалғыз. Жалғыз. Мені бажай табылды. Сіз қанша бар? Санаулы. Санаулы деген қанша болды сонда? Санаулы біреу. Сізде шаға санаулы. Кеше ғана үйленді өт. Қанша кім? 30 күн үйлен кеше. Қанша әйелің бар? Қымбаттан басқа жоқ. Е, молодец. Мені молодец. Видео басып отыр ма? Бүгін қай ауғанасың деп ойладым. Келесі сұрақ, келесі сұрақ. Важный вопрос, өте важный вопрос. Әйелдеріңіз енді кезінде жүрдіңіздер, сөз салдыңыздар. Біз жерлері ұдау керек. Әйеліңіздің қай жерінде сізге? Оң аяғы. Оң аяғы сосын? Оң қолы. Не істейсің оң аяғы оң қолы? Тағы? Опа талап. Несі? Опа талап. Опа талап? Не ол опа талап келеді? Табақ па? Аға, тағы біреу. Олай айтамын. Қайда біреу? Омырау. Аға, айтамайын, айтшы кетші. Сіз қай әйеліңіз қай қалай? Қосына қарап отыр, қарсыз. Мен қайда деп өлі әмен қайда қолай бетті де. Тоғыға. Микрофон жалап аласыз ба? Аварыш. Тоғыға, сосын. Рілдеп тұрда аварыш. Мен көріп тұр реакциясын. Құрпа, әйелісі қайырылдың тоғыңын айтының, тоғыңын ау. Неге ол айтпан? Тырнағы. Ау, алдысы, рахмет, аға. Братанс, ең қиын, аға, қайырлай. Ажары. Аға. Ары. Ағы? Ры. Ары, аға. Өз бұлай ұлай ма жауапы, мен езден басқа, өз бейін езден бірдей ұлай ма? Қайырлай. Арқасы. О, басқарды. Арқалар басқарды, арқасы сосын. Алақ. Алақ, кісі басқар, арқасы алақ, деп сосын еге болды. Ал. Алдың жағы. Аа, сосын. Алдың жағы. Аа, сосын, последний. Последний, последний.
Mondan aydındım. Bunun senin aslında işten gelirsen ondan nos mu nos? Sosyal bir yer dedik mi Mondan'a bir gosu var geldim. Senin aslında bu kim şu var abi? Hayırlı dayım. Bu sözü? Ama ne yaz yerine tıkılın da akura abi açık gideyim. Oyla mı söyleyeyim bana diyeyim sana. Açık tozun hayırı. Bitti. Ama ne yaz. Ya şimdi ayırsa, canlı şimdi ayırsa. Bırak, bunu oylanma maç odası. Hayırlı dayım. Canım. Aha, göz bitmedi taka sosun. Canbazı. Aha, yine çok soyulmuş bir ses yani. Sosun. Jüriyede sosun. Azdeyin cünemeyi bol. Geçin sayın Polşak'a. Oyun sondayım. Özürüm. Ya. Kısık Polşak'ın herkes de bakın. Kayıtta görürsün cünemeyi gitti gibi. Mesela sözümüz cünemeyi sürmeyi mi? Oyun adam kaç. Hayır be. Sözü, sizimi, savsağı. Geç var, bırak hep parası. Sausağa sana sosun süyüğü. Hoş geldin. Hadi daha. Sizge? Kankretle kurtulayım.